Okey, bercakap tentang bulan Ramadan yang penuh barakah ini, kita nak bersama terus dengan Ustaz Jafri Abu Bakar untuk barangkali ada perkongsian lanjut yang kita mungkin terlepas pandang atau mungkin kita terlalu terkesan dengan PKP ini sampai kita tak rasa nikmat Ramadan itu. Ustaz, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Bersama lagi, alhamdulillah. Itulah dia, bersama lagi kita Baik, secara maya. Ustaz, kita cakap tentang bulan yang penuh dengan keberkatan ini. Setakat ini dalam fasa PKP ini barangkali kita melihat satu norma baharu meraihkan bulan Ramadan ini. Sebagai mukadimah, apa yang boleh Ustaz katakan? Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, ala kulli hal, dalam keadaan kita ber-PKP ini, kita masih diizinkan oleh Allah untuk memasuki bulan Ramadan. Bulan yang penuh barakah. Yang Nabi SAW menyebutkan, bila nak masuk bulan Ramadan, Nabi SAW sebut kepada para sahabat dalam bulan Sya'ban, telah datang kepada kamu Ramadan syahrun mubarak. Telah datang kepada kamu bulan Ramadan, bulan yang penuh barakah. Apa maksud barakah? Ulama menyebutkan, barakah maksud ziyadatul khair, bercambah kebaikan-kebaikan. Jadi dalam bulan Ramadan ni Allah berikan kepada kita, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, semua jenis kebaikan yang digandakan pahala di sisi Allah SWT. Kalau kita sembahyang dalam bulan Ramadan, berkata ulama salli ala Sayyidina Muhammad, amalan yang kita lakukan dalam bulan Ramadan, salli ala Sayyidina Muhammad, siapa yang melakukan amalan sunat dari cabang kebaikan, nilainya sama seperti melaksanakan amalan itu seperti mana fardu. Dan sesiapa yang menunaikan fardu, maka seolah-olah dia menunaikan 70 fardu yang selain daripadanya. Itu di antara keberkatan bulan Ramadan. Setiap yang kita lakukan dalam bulan Ramadan, amalan-amalan fardu digandakan oleh Allah seperti 70 kali ganda. Macam kalau kita solat tu, Allahu Akbar, angkat takbir ni, macam kita semayang siap-siap 70 kali ke hadapan. Inilah yang menyebabkan ramai umat Nabi Muhammad SAW dalam syurga. Satu hari dalam kitab Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad Mukasyafah Al-Qulub, karangan Imam Ghazali rahimahullah taala, menceritakan satu kisah seorang nama Syam'un, ulama menyatakan sebagian mengatakan bahawa dia seorang nabi. Dia berjihad fi sabilillah 1000 bulan tak pernah letak pedang dia. Lalu subhanallah, timbullah kecemburuan di kalangan para sahabat, lalu mengadu kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, untunglah orang terdahulu umur panjang sampai 1000 tahun mampu untuk beramal dengan amal yang banyak, sedangkan umat Nabi Muhammad SAW hanya 60 ke 70 tahun saja. Baina sitin ila sab'in, 60 ke 70 tahun saja. Jadi kalau nak kira umur tu, pastilah umat terdahulu lebih banyak amalannya nak banding dengan kita umat Nabi Muhammad. Tapi Nabi SAW kata, kamu umat Nabi Muhammad Allah beri satu malam saja yang khairun min alf syahr, lebih hebat daripada 1000 bulan. Mungkin dengan amalan-amalan yang kita lakukan dalam bulan Ramadan, kita bawa pergi depan Allah ganjaran pahala 1000 tahun, mungkin 2000 tahun. Hanya dengan Ramadan-Ramadan yang Allah gandakan pahala-pahala amal dalam bulan Ramadan. Itu di antara barakahnya Ramadan yang perlu kita rebut berbanding dengan bulan-bulan yang lain. Itulah di antaranya. Itulah dia. Kalau umur panjang pun barangkali kita tidak memanfaatkannya untuk beribadah, ya Ustaz, ya? Betul. Itulah dia. Okey, dalam Ramadan sebelum ini, kan, sebelum PKP ni tahun-tahun yang lalu ni, feel ataupun roh Ramadan tu kita dapat rasa apabila kita ke masjid untuk berterawih, kemudian ada tadarus di masjid dan iftar beramai-ramai. Barangkali kali ini berbeza sedikit sebab segala-galanya dilakukan di rumah. Jadi bagaimana nak menghayati dan memotivasikan diri kita untuk terus istiqamah dan dapat rasa nikmat roh Ramadan tu walaupun dalam premis rumah dan bukan berada di luar, di masjid dan sebagainya, Ustaz. Yalah kan, Allah tahun ni macam, kalau tahun lepas ni, subhanallah, kalau sebelum-sebelum ni kita macam semangat ni masuk Ramadan ni dah full. Masjid ni memang full pack lah kan. Betul. Sampai kena extension, kena tambah kemah kat belakang kan. Minggu pertama saja. Tapi subhanallah, sallallahu alaihi Muhammad, walaupun dalam yang berbezanya cuma kita tak boleh ke masjid saja. Itu je beza dia. Sedangkan amalan-amalan yang lain masih boleh kita lakukan bersama dengan keluarga. Kita masih boleh berterawih, kita masih boleh untuk membaca Al-Quran bersama dengan keluarga, kita masih bersahur dan berbuka bersama dengan keluarga. Bahkan spesialnya pada tahun ni, Eli dan semua penonton MHI sekalian, sallallahu alaihi Muhammad, kita dapat beribadat ini bersama-sama dengan keluarga kita. Memanfaatkan waktu ibadat ni spesialnya bersama dengan keluarga. Dulu kita pergi masjid,
suami jadi makmum, isteri jadi makmum kat belakang kan. Ya. Anak-anak pun duduk in between kat mana-mana kadang anak-anak kita. Tapi kali ini subhanallah ayahnya upgrade, naik pangkat semua daripada makmum jadi imam kan. Isteri ada dekat belakang, subhanallah salih alaihi wasallam menghayati bacaan-bacaan si suami. Anak-anak pula duduk tengah-tengah sebagainya, subhanallah. Kita tuan-tuan tahu satu perkataan yang kita boleh sebut, memasjidkan rumah kita. Memasjidkan rumah ya. Masjidkan rumah. Jadi semua amalan yang kita boleh buat di masjid hari itu waktu bulan Ramadan yang lepas, kita buat pula dalam keadaan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad di rumah kita pada bulan Ramadan ini. Dia tak ada sikit pun menghalang. Dan tunggu, Nabi SAW sebut, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, man qama Ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Siapa yang menghidupkan Ramadannya dengan iman dan harap sungguh-sungguh di sisi Allah akan pahala dan ganjarannya, maka Allah akan mengampunkan dosa-dosa yang terdahulu. Inilah motivasi, Eli. Motivasi apa? Yang pertamanya ialah iman atas setiap perkara yang kita lakukan dalam bulan Ramadan ini. Allah akan ganjarkan pahala yang sangat banyak. Allah akan berikan pengampunan dosa. Allah akan dengan berbagai ganjaran dan offer yang Allah berikan sepanjang dalam bulan Ramadan ini atas segala amal yang kita lakukan. Ini motivasi. Maka tuan-tuan, bila masuk Ramadan ini, kita kena susun jadual kita sesempurna mungkin. Dengan kita bertahajud bersama keluarga. Ingat, saya selalu pesan, setiap kali kita nak bangun bersahur, tolong solat dulu 2 rakaat. Nabi SAW sebut dalam satu riwayat, bagaimana syaitan mengikat kita sebelum kita tidur dan syaitan bisikkan dengan ikatan tersebut, malam kamu masih panjang. Tapi Nabi kata, kalau kamu bangun, kamu memuji Allah, kemudian kamu berwuduk, kemudian kamu solat, maka kamu akan bangun dalam keadaan segar dan cergas. Seandainya tidak, kamu akan bangun dalam keadaan letih dan letih. Jadi, sallallahu alaihi Muhammad, bila kita bangun daripada tidur sebelum bersahur, sebelum kita masak untuk muslimat apa sebagainya, kita solat dulu 2 rakaat tahajud. Saya selalu percaya. Kemudian yang keduanya, sallallahu alaihi Muhammad, tuan-tuan, tolong bersahur dan berbuka bersama dengan keluarga. Kita ada miss out, Eli. Dulu-dulu kan mak ayah kita tak akan izin kita makan selagi ayah tak duduk bersama. Betul. Kan? Sebab ada barokahnya pada makanan tersebut. Bila dimakan secara berjemaah. Dan waktu tu pula, 2 waktu ini waktu yang sangat makbul doa. Waktu kita bersahur, waktu kita berbuka puasa, 2 waktu makbul doa. Yang alangkah cantiknya kalau seluruh ahli keluarga duduk di hadapan makanan tersebut. Ayahnya mengangkat tangan, kemudian diaminkan oleh isteri dan anak-anak sebagainya. Satu momen yang akan melimpahkan barokah di sisi Allah SWT. Maka manfaatkan waktu itu sebaik-baiknya. Yang dulu, kita mungkin beralasan kita sibuk, pergi kerja, balik tak sempat nak duduk dengan keluarga sebagainya. Ini waktunya Allah bagi tahun ni tahun yang sangat special. Maka manfaatkan waktu itu sebaiknya. Yang ketiganya berterawih. Terawih bersama-sama. Sallallahu alaihi Muhammad. Nak buat 8 ke, nak buat 20 kan, macam itu kita sebutkan. Nak buat 36 pun boleh. Sallallahu alaihi Muhammad itu. Kan? Jadi, sallallahu alaihi Muhammad, manfaatkan sebaiknya. Ayah jadi imam, anak-anak jadi makmum di belakang. Sallallahu alaihi Muhammad. Dan yang keempatnya, bertadarus Al-Quran bersama dengan keluarga. Saya nak minta tuan-tuan, sallallahu alaihi Muhammad, dan baca Quran. Ini masa dia untuk kita sama-sama dengan keluarga kita. Kita jarang dapat momen yang macam ni. Melainkan tahun ni ada PKP, ayah boleh melihat bacaan Quran anak dia. Ayah boleh menyaksikan bacaan Quran isterinya. Kalau ada kesalahan, ayah tolong tegur. Suami baca, isteri nampak ada kesalahan, isteri tolong tegur. Indahnya pada tahun ini, insya-Allah. Ramadan kita mudah-mudahan. Dan ayah pun jangan segan untuk diperbetulkan bacaan juga ya. Betul. Sebab ego kadang-kadang tinggi ya. Ya, itulah dia. Bila apa ni semua berada di rumah sebelum PKP ni, semua upgrade secara automatik ayah jadi imam dan sebagainya. Ustaz, terima kasih banyak-banyak atas perkongsian. InsyaAllah kita bertemu lagi. InsyaAllah. Ya, Assalamualaikum. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat meneruskan ibadah Ramadan, Ustaz Jafri Abu Bakar, pendakwah kita. Dan inilah kesempatan untuk kita ambil, kalau sebelum ni kita sibukkan diri dengan berada di luar, bekerja dan sebagainya, malah berebut-rebut untuk keluar ke masjid, tapi lupa ke barakah yang berada di rumah itu bersama-sama keluarga ketika iftar dan bersahur juga.